Gracias, loco. Una agüita, creo que una agüita. Gracias, capitán. Una agüita, hermano, por favor. Quiero agradecer como mierda, No, Juan. ya bastante una agüita, puta que me reviento ese la concha. Juancito, muchísimas gracias por invitarnos por esta gira. Argentina, Chile, somos de Perú, somos de Trujillo, la capital de la balacera, donde muere una persona diaria. Pero nos coopera para ir a tarde, qué concha tu vida.